Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqalerpoq. Isiginnaarutikku isiginnaartut sinerissami Taseraliup inersuanut tikilluaqqigitsi. Tamatumuuna suliffeqarfiup maani Sisimiuni unammisinnerani appigumi. Tamatumuuna atuarfeqarfinninngaanneersunut pulaartoqarpugut. Maani Sisimiuni meeqqat atuarfii marluupput, Minngortuunnguaq Atuarfiormiut aammalu Nalunnguarfiup Atuarfiormiut. Sisimiormiutoorlu Skole 1, Skole 2. Taakkua tikilluaqqussavagut unnuk manna nuannersumik erinarsoqattaarluta unammiutaa, pointinnanniutaa ingerlakkumaarparput. Tassa imaappoq apeqqummik apeqqusiiguma siulliuniuttussaapput. Aamma nammineq pattagiat atoorsinnaavaat, imaluunniit aamma Nukannguakkut Klinilu aamma peqataasinnaapput. Taava erinaq eqqoriarneqassaaq. Kisianni eqqoriaannginnermi taallaateqarpunga, taallat tunniutinnginneranni kiap atorneraa imaluunniit suna erinarsuutaanersoq tusaqqiissavara. Okay. Taava apeqqutitaqarpoq taanna erinarsorneq pointimik ataatsimik naleqarpoq. Taava taanna naammassippat aamma nulstillissavarput, siulliuniuteqqissaagut apeqqutitaqarpoq erinarsuut. Aamma taanna pointimik ataatsimik naleqarluni. Okay. Aajukualu pokaliarannguit unnuk manna ajugaasut ingerlaqqissapput ajorsartullu tammajuittut tumik tuniumaarpugut pokaleriannguamik peqataasimaneranni uppernarsaammik. Tassa ingerlaqqeqattaarluta finale nassaariumaarparput. Nukannguakkut Klinilu piareersimavisi? Suu. Suu. Aamma peqataasugut Minngortuunnguup Atuarfiormiut piareersimapput, Nalunnguarfiullu Atuarfiormiut piareersimallutik. Aajunalu unnuk manna apeqqut siulleq. Takoqqilerumaariga nunaga alianaattoq. Skole 2-miut. Takoqqilerumaariga nunaga alianaatsoq, najoqqilerumaariga asasaq puigunaatsoq. Takoqqilerumaariga nunaga alianaatsoq. Ole P. Taanna Sisimiut. Sisimiut. Yes. Tassami. Aajuku taallartaa marluk. Yes. Taava aamma erinarsoqataarusuppata. Ukua tulleriilluarsinnaammata tunniuppakka. Nukapatissuiu. Suu, guitar maqa. Guitar. Takoqqilerumaariga nunaga alianaatsoq, najoqqilerumaariga asasaq puigunaatsoq. Ma. Maria, alianaatsoq. Najoqqilerumaariga asasaq puigunaatsoq. Ilagillumi uteqqilerpungami maanna kingumut. Ilagillumi najoqqilerumaarput maanna kingumut. Aqqutissaralu naluna ilisariniassagaanni. Nalunarsisimagama uterfiginiassagaanni. Tamarsimallugu najortuarsimallugulu tummaga. Qimaqqinngisanagassaq. Sisimiut. Qaqqartut ukinnivissut. Nasasaaq timaani amerlornalani isikkivigut aamma. Ja, ja. Ngajak. Ngajak. 39-11-ikkut. Ingerlaqqinninni. Aana. Aamma siulliuniuffigisassaravarsi una apeqqut. Poortassaarsi. Ole Petersenip taalliaralugulu erinniaraa. Aammali nunatsinni tusaamalluakkatsinnik allamik taallioqateqarpoq. Olep kina taallioqatigaa? Minngortuunnguaq Atuarfiarmiut. Aqqalunnguaq Petersen. Aqqalunnguaq Petersen, aalajangiullugu. Ja, ja. Eqqunngilaq. Ai. Ole Petersenip taalliaralugulu erinniaraa aammali nunatsinni tusaamalluakkatsinnik allamik taallioqateqarpoq. Olep kina taallioqatigaa? Taanna siivart qaartartuusassua immaqaliaata. Aat, siivart taanna Sivertsen. Sivertseniua. Suk uanga naluarpara. Taanna qaartartoq qanoq ateqavippa? Aqqartartoq. Qanoq ateqarpa? Aa, ja. Kaali Sivertsen. Kaali Sivertsen. Karl Sivertsen, Karl Sivertsen. Aalajangiullugu. Aap. Aamma eqqunngilaq. Unnummanna apeqqut taamaattoq siulleq, naamik, tassa eqqorneqanngitsoorpoq. Eqqortoq tassaavoq Ole Christiansen. Oleqatigiillutik taallioqatigiissimapput. Pointi ataasiinnaavoq. Kisianni erinarsuissarpassuaqarpugut unnummanna. Aana nalorsiissutissap tullia. Piareersimapput. Yes. Ikinngutigisavut isertorfigisimavagut. Ajuutigiummerlutik. Lorti. Lorti, ajuutigiummerlutik, taama eqqorpallappaa taajuna. Taava taallat marluusussaapput, taajukku. Erinarsoqataarusukkussi aamma marluupput. Nalunaq. Nalunaq. Kulitormiut appinnialerput. Nå. Ajuutigiummerlutik. Aat. Aat. Imaluunniit. Arriinnaalaaramiuk Nukannguup qiimalaa. Ajuutigiummerlut ajorpoq. Qanormaa. Misigivunga qamuuna, misigissusera tatiginninnera ammarerlugu. Atuinnarpagit sivikikkaluartumik, maqaasilertarpagit takorusummerlutit sininnaveerlunga. Asanningaarsimanerpummi puigunaqisoq. Qaangiutereernarluni tusaasinnaassagummami tusartilaariga. Oqarlanga assaavagit. Asanningaarsimanerpummi puigunaqisoq. Qaangiutereernarluni tusaasinnaassagummami tusartilaariga. Oqarlanga assaavagit. Ikinngutigisavut. Nalunngorfiup Atuarfiormiut pointinnaqqipput. Taava tamatumuuna apeqqutissara ukiumik eqqoriaanerummat siulliunnani tamassi akiumaarpusi, qaninnerup eqqortulluunniit eqqorumaarpaa. Lorti nuuteeraliaa sinnattugut qanga saqqummerpa? Suna uki. Siulliussapput. Uku siulliukkallakku siulliu. Aa, okay, ajunngilaq. Nukannguaq. Oqarnerani Najannguaq Paninnguarlu siulliussapput. Qanga. Naamik. 2011. Ni. Ni. Lortip nuuteeraliaa sinnattugut qanga saqqummerpa? Eqqoriaannarlugu 2009. 2009 eqqoriaannarlugu. Ilissimi? Uagut 2008. 2008. 2009, 2008. Eqqortorlu tassaavoq 2009. Ja. Yes. Taava massakkut ingerlaqqissaagut. Apeqqutigineqartussap pingajua. Toortissamaareerpisi? Ja. Toortissamaareerpisi? Ulloq tamaat aneersimallusi, pinnguarluarsimallusi. Siulliit toorseqqaarput ukua. Asasi inequnartoraluannguit. Asasi inequnartoraluannguit. Ja. Aana. Tassuuta. Ajuku marluk. Guitar, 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 guitarniarpoq. Guitaruminarpallaaqaaq. Taanna Aarit. Suu. Atortutit taarsertaleqaat. Ila isiginnaartut skålilaartarlugit, skål. To, tre, fire. Unnukkut silittusi alakkarlusi, apanngitsoorneq ilaasimappassi. Itingajattut uunimarlusi, ittusi, inequttarnera sapingajappara. Inequttarnera sapingajappara. Ataasiartaa ila aputsinnut. Ja, ja. Nuann. Una eqquiniutiga aaqqilaarsinnarlugu. Aap, eqquiniutit aaqqilaariarlugu. Naa. Yes, erinarsoreerput. Maanna apeqqutitaa tikittussanngorparput. Siulliunniunnissamut piareerput. Aajunalu pointimik ataatsimik aamma apeqqut naleqartoq. Kia taalliaraa? Kasper Skifte. Kasper Skifte. Aalajangiullugu? Ja. Aalajangiullugu? Naamik. Aalajangiuppisi? Naamik, naamik, naamik. Aap. Naa, naamik, naamik. Aamma. Okay. Leo Rosing. Leo Rosing, aalajangiullugu. Ja. Eqqorparsi, liorussinngilluinnariaraa. Erinniarivaa. Ja, ja. Taava Kasper Liikkut. Kasper erinarsoqataasut. Falikkut. Taamaanna, unnuk manna, ataatsimoorluta erinarsoqatigiittussanngorpugut. Maanngalu inersuarmi isiginnitsinni isumaqatiginikuupput suna atussallugu. Suna maanna atorniarparput? Ukiap seqerna pukkilisoq. Ukiap seqerna pukkilisoq maanna atulerparput. Takanna. Ukiap seqerna pukkilisoq, silaanillutartalersoq, timmiaq allalersoq, imasoorlu qarlortoq. Asarimmi ullut qaamaqisut, pissaqarfiit ulluartut, atorikkavut oqarput, utsatissaqartugut. Taava uummatinniit appippunga, neriullunga imannak, nipigaaq pavani aamma tusagassasoq ima. Ingerlaqinnginnitsinni pointit takulaassavagut. Nalunnguarfiup atuarfiarmiut sisamanik pointeqarput, Pinngortuunnguup atuarfiarmiut ataatsimik pointeqartut. Ja. Kisianni suli unnuk manna erinarsuissarpassuaqarpugut, pointerpassuaqarporlu. Yes. Angussinnaavusi. Ja. Sukataarussi. Yes. Aamma ilissi sukataarussi suli siuarnerusinnaavusi. Yes, pointinnatsitseqqilaarta unnuk manna ilaa. Piaarpisi? Ja. Ja. Aajuna apeqqutissama unnuk manna erinarsugassat sisamassaat. Unnuarmi maani maanna utaqqiinnalerpara. Ole Christiansen. Ole Christiansen. Uanga isumaqarlunga imaattoq. Imissaqarpoq aning. Atuaqqarissi. Unnuarmi maanna maani utaqqiinnalerpara kiisa. Aa, Ole Ole Christiansen. Ole Christiansen. Ole Christiansen. Unnugu qimaaleruit illoqarfissi angaqimmat immaqa ilagissanngilakkit. Qitsuillu isaat tarrarimmi malugissuatit tunginnut, isigiissut tunginnut ersigissanngilatillit. Utaqqiinnalerpara kiisa oqarasuaatikkulluunniit tusartilaarnissaa. Ammartarpunga eqqarsaatigiinnarlugit. Isumannaanngitsuilersut qaartartumerisaannarmata. Assi maani qungujulalaartoq ilitsinni ilisarpassuit akornanni maani. Qilapanna. Tiinnassanersoq maanga. 5 point. Ole Christiansen. Taava una nalorsiissutissara ukiumik taasinerummat siulliunnasi tamassi akiinnarumaarparsi. Tamatumuuna Skole 1-ermiut akeqqaarumaarpaat, aajunalu apeqqutissara. Ole Christiansen ukioq suna inuua? Utis. 1900. Ole Christiansenimit ukioq suna inuua? Ja. Ajunngilaq, oqaloqatigiissuteqalaarsinnaavoq sila. 60 qaangeqqassavaa. Ja. 2000. 65. 68. 65. Saava. 67 nasaannguatsiaq. Nej, 67 nasaarumanngilaq. Tassa ajunngilaq, oqaloqatigiissutigeqqaalaarsinnaavorsi. 67 nasaarumanngilaq. Uattaani ilimaginngilaq. 65. Ja. 65. 1965. 1965. Ilissimi? 1965. 1965. Eqqortorlu tassaavoq 1965. Taava eqqortorlu. Tamaasa pointimik tuniniarlakkit ilaa. Ajunngilaq. Tassa 1965-imi inuugami Ole isiginnaaruni nuannaassooq. Så. Tullia. Erinarsorneqartusi tullia aajuna. Piareersimavisi? Aamma ilissi? Her. Ja. Aajunalu manna erinarsorneqartusi tallimassaat nalorsiissutitaa. Nuannaartaqaanga asannikkavit. Aap, Minngortuunnguaq Atuarfiormiut. Aatsaat. Nuannaartaqaanga asannikkavit, pilluaqaanga saninniikkavit. Eqqaanialaariarlugu. Nuannaartaqaanga asannikkavit. Patsuuris. Naamik. Aatsaat ima. Nuannaartaqaanga asannikkavit, pilluaqaanga saninniikkavit. Nuannaartaqaanga saninniikkavit. Imaattoq, niikkavit, pilluaqaanga. Eqqaangajappaa, tusaavara. Eqqaangajappaa, nuannaartaqaanga asannikkavit, pilluaqaanga saninniikkavit. Pilluaqaanga saninniikkavit. La, la, la. Naa, atingajappasippa. Pisuutaan, aatsaat, imaattoq. Pilluaqaanga. Aqqa Peter Lyberthip atugaa. Aarit, tassami. Aqqa Peter Lyberthip atugarivaa. Tassa taanna nipaa tusaavara taanna. Aqqa Peter atugarigaa eqqorakku aajuna. Aap. Ja. Erinarsoqataarusukkussi aamma ilissi. Aajuna. Ii. Yes. Yes, torrassuaq. Nalunanngilaareerami suna peqqalunnerit taamaalillugu. Aava. Asavakkit, pigivakkit, soorlu eqqaanni maani kisivit pigalutit. Asavakkit, pigivakkit, soorlu Soorlu eqqaanni maani kisivit pigalutit. Nuannaartaqaanga saninikkavit. Eqqissaqaanga saninikkavit. Qiviannga, qungujunnga. Asanninnereqamuna uanga pigilara. Pilluarneq misigisarpara. Isumalluarneq ilunni pigalugu. Eqqissaqaanga saninikkavit. Nuannaartaqaanga asannikkavit. Anammi pigigakkit. Isumalluarneq ilunni pigalugu. Qujasaqaanga asagamma. Uummatinneqamuna kisivit asavagit. Nuannaartaqaanga asannikkavit. Pilluaqaanga saninikkavit. Nuannaartaqaanga asannikkavit. Pilluaqaanga saninikkavit. Yes, yes. Kuulitsermiut, pointinnaqqipput. Ja. Tamatumuuna. Pingasunik pointeqalerlutik. Massakkut una apeqqutissara. Uunga tunngasoq. Ulloq qaammat ukiorlu eqqoriarneqassaaq. Aajunalu apeqqutissara. Aqqa Peter Løberth nalunngilluarparput aallakaatitaq siullermaasoq Sisimiutsaataaqarallarmat. Aqqa Peter qaqugu 60-iliissava? Imaluunniit qaqugu kinagussiortarpa? Ulloq qaammat ukiorlu pisariaqartissavara. Ukioq manna 60-iliissaaq. Septembari qaammat. Taasorivippara. Ja. Septembarimi immaqa 15-ianni. September 15-ianni. 1960. Yes, ilissimi? Uu, 16, ja. 16. September. 14-ianniunngikkuni ila. Ilissimi una? September 15-ianni. 15. Ja. 16. 16. 16, 15, 16. Ja, okay. Qummiornikkikku. Qaninnereqqussavaa. Tassa imaappoq, Aqqa Peter Løberth, ukioq manna 60-iliiffissaa. 12. august. Taamaammat qaninneruvusi. Yes, yes. Aqqapajuk. 14-iusimasuuppat. Taava massakkut ingerlaqqinnginnitsinni unnuk manna erinarsuutit ingerlaqqinnginnerani Skole 1-iminngaanniit Skole 2-miillu pulaartorisagut apersulaassavagut. Johanna, ja. Minngortuunnguaq Atuarfiani illit sulerisuuit? Tassaana skolepasningimi atorfinittunga 1. maj aallarnerfigalugu. Meeqqerivinni ukiorpassuit sulivunga. Aap. Taava misilitassara una aamma akueralugu. Misiliinera aamma ingerlarujoorpara. Atuarnerup kingorna paaqqinnittarfimmi. Suu. Ja. Illimmi Amalia? Uanga ilinniartitsisuuvunga. Massakkumut ukiut qassit? Ukiut taakaniinninniit 2014-iminngaanniit Minngortuunnguup Atuarfiani ilinniartitsisutut sulivunga. Taava meeqqat sorliit atuartittarigit? Akullerniippunga. Akulliit. Ja. Taava sunik illit ilinniartitsisuusarpit? Uanga maannakkut ilinniartitsineruvunga qallunaatut tuluttullu. Taavalu aamma timersorneq aamma taakkua sammineruakka. Aamma atuarfiup aappaani Nalunnguarfiup Atuarfiani? Taakani aamma sulinikuuvunga qanga 1900-qarallarmat. Aap. Suu. Suu. Tassa imaappoq ukiorpassuarni uanga ilinniartitsisooreernikuuvunga. Massakkumut katillugu ukiorpassuit. Tassa ukiut 82-iminngaanniit. Ja. Assa. Ja. Torrak. Taamanersuarlu. Meerarparujussuit taava. Meerarparujussuit tassa nalunngilakka aamma soorlu Juaanna aamma nalunngilara. Aap. Ja. Atuartittarnikuuiuk? Atuartittarnikuuvunga. Aap. Ja, ja. Immaqa aamma atuartittagarpassuit isiginnaarput. Ilimanaq. Ilimanaq. Nalunnguarfiup Atuarfiarmiut. Ja. Paatsiveerutiginnittarama Najannguarlu Paninnguaq. Paninnguaq. Ja. Ja. Illit ilinniartitsisuutit ilaa. Aap. Sorlerni atuartitsisuuit? Akullerni atuartitsisuuvunga. Taava sutut, suut ilinniartitsissutigisarpigit illit? Arlaqarput, matematikki kalaallisut, upperisalerineq, inuiaqatigiilerineq, naturfag, inuttut ineriartorneq, idrætti. Sorpassuit. Ja. Kisianni soorlu Sisimiormiorpalunngitsutit. Qeqertarsuarmiuuvunga. Aa, qanga maanga pivit? Ilinniarfissuaq naammassigatsigu 2015-imi maani atorfinikkama suli maaniiusaarpunga. Nuannarivat Sisimiuniinnerit? Ajunngilaq. Ajunngilaq. Taava Paninnguaq, Najannguaq, ilaa. Aap. Yes, illit sulerisuuit? Ilinniartitsisuuvunga aamma Paninnguaq naammasseqatiginikuuara. Taava sorlernilli ilinniartitsivit? Angajullerniippunga. Akullerniinnikooriarlunga angajullerni nuuppunga ukioq manna. Taava suut fagit? Aamma matematikki, kalaallisut, inuttut ineriartorneq, inuiaqatigiilerineq, upperisarsiorneq. Taava saniatigut Creativemi aamma ilinniartitsisuuvunga matematikkursusilu ingerlallugu. Sunaagami taanna Krea, qanoruna taaviuk? Creative. Aa, Creative. Immaqa naatsumik oqaatigalugu atuartut atuartuunissamut sungiusaqqitassat. Okay. Yes. Taava maanna unnuk manna suli ingerlaqqissuugut, erinarsugassat marluupput, taava point katillugit sisamat. Erinarsuutit marluk apeqqutilaat marluk. Taava maanna en, to, tre, fire, fem, seks arfinileraqqapput Skuulitermiut, sisamaraqqapput Skuulitermiut. Allanngorsinnaavoq, naligiissinnaapput imaluunniit aamma ajugaasoqarsinnaavoq. Kisianni unnuk manna ajugaasoqartariaqarpoq, ajugaasoq ingerlaqqittussaavoq kvartfinalemi. Ilaa. Aajuna erinarsugassap arfinilissaat. Soqanngilaq inuunera. Soqanngilaq. Ilaginatit. Soqanngilaq inuunera ilaginatit. Hans Lange. Hans Lange. Yes. Ai. Aajuna marluupput. Aamma ukua marluupput. G. Immaqa nutsunngorlugu taava. Ila, qaa. Guitarerlugu, aap. Yes. Tassa maani appiguk Sisimiuni ingerlannerani immikkuullarissutsit nutsugissat guitarillu. Ain. Piareersartipallalaariarlugit. Appeqataassuutit. Suu. Appeqataassuutit. Atuarfiit Atuarfiormiut, ja, taamaalilluni pointinnaqqipput, taava. Atortorissaarutit pillaarlugit. Aajuna apeqqut aamma pointimik ataatsimik nalilik aamma tamarmik siulliuniuffigisassaat. Tusarnaarluariaritsi. Hans Lange taalliaraa cowboypalaartunik atuisartoq nunarsuaq tamakkerlugu nuannarineqarluartumit Hank Williamsimit erinniarineqartoq. Hansi uani taallioqateqarpoq. Kina taallioqataava? Tassa Hans Langep taalliaraa kisianni taallioqateqarpoq. Kina taallioqataava? Minngortuunnguaq Atuarfiormiut. Mads Grønvold. Mads Grønvold, aalajangiullugu. Suu. Eqqunngilaq. Periarfissaqarpusi eqqoriaaniassassinnut. Taava kinaassumassava? Taamaanngippat pointinneqartoqassanngilaq. Teqqinnaviarunanngilaq. Kina taallioqataava? Naa, assut. Imaassinnaavoq. Uangalu. Niannguaq, Paninnguaq, Klinninnguarlu. Asuki uanga. Pavia Geisler. Naa. Pavia Geisler. Pavia Geisler. Qaa, misilinniarlugu Pavia Geisler. Isumaqataavisi? Aalajangiullugu? Suu. Eqqunngilaq. Ala, eqqungajappat. Hans Langep taallioqatigivaa Asi Brønlund Lange. Unnuk manna erinarsorneqartussat kingulleq maanna tikinnialerparput. Apeqqutit marluk kisinngorput. Siulliunialeqaat, aajunalu apeqqutissara. Upperiuaannarparamigooq siuninni asanninneqartoq. Rasmus. Skuitormiut. Rasmus Lyberth. Rasmus Lyberth. Asanaqigalugu. Asanaqigalugu. Ki. Yes. Ki. Aamma. Ila. Aajuna. Guitari. Aamma guitari. Ma? Yes. Nukannguaq immaqa guitarerlugu nuannersippaa. Taarsitsisussaatut. Rasmus Lyberth. Taamaalilluta unnuk manna apeqqut kingulleq tikittussanngorparput. Aajunalu nalorsiissutissara. Qaninnerup pointinnassutigissagaa. Rasmus Lyberth saqqummersittarpassuaqarpoq. 1974-imiit maannamut qassit saqqummersissimavai? Taanna nutaajanaq reklameerujuttartoq. Taava asanaqigavit. Taava aamma taanna ernera. 1974-iminngaanniit maannamut Rasmus Lyberthip qassit saqqummersissimavai? Taava uku eqqarsartilaariarlugit, Kulitormi maani akiteqqaalaarlugit. Qanoq isumaqatigiippisi? 18-imik. Triologiusaqarpoq taanna. Kingulliit pingasut taakkua Qaqortumi coverilik. Taavalu taanna pavaneertalik. Ja. Taama taanna aajaajusassooq. Ja. Taavalu asanaqigavit taanna aamma CD. Taavalu ernera. Aaktiminni ikorusaarpoq taannalu. Tassa. Taanna ernera, ila. Piumassuseq nukiuvoq. Naamik. Aa, eqqoriaannartoq. Nå, taava. Kisitsimi pisariaqalerpunga massakkut. Suu. Sådan. Piareersimavisi ilissi? Taaseriaannaavusi. Naamik, ikku siutinnassavatigit massakkut. Kisitta arfiniliorput. Ja, uagut. Akisimi pissaanga? 15. 15. 15? Ja. Ilissimi? Otte. Otte. Qaninnerup pointinnassutigissagaa 13. Saqqummersitsisimavoq. Taava. Taamaalilluta Nalunnguarfiup Atuarfiarmiut ingerlaqqipput. Taava maanna ajunngilaq issiaannassaasi Amaliakkut Johannilu. Tamajuitsussaanik maani tunissagukku maani peqataasimanerannik qutsivigalugit. Amalia qujanaq peqataagavit, aamma illit Johanni peqataagavit qujanaq. Qujan, ajornaqaaq. Taamaalilluta aamma maanngaanniit Appiguk aallakaatiternera naammassivarput, tulliani aallakaatitassatsinni Pisiffimmiut Brugsenimiullu unammitikkumaarpagut. Taava unnuk manna ajugaasut erinamik atuisussaapput, aammalu toqqaannikuupput Nalunnguarfiup Atuarfiarmiut Ulf Fleischerip atugaa Asanninneq. Ila, tamatuma. Yes. Ja. Piareersariarlusi. Torrutin taama. Imaattoq. Unnuk manna qujanaq, tulliani takussaagut. Asannissinnaanerput aamma pilluarnaveersitsisoq. Inunnik uannit qamuuna tunniussiumaarput. Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqarpoq.